Witajcie w Gospodarczej Lupie z Markiem Meissnerem. W dzisiejszym programie nowe informacje o zatrzymaniu przez Rosjan amerykańskiego dziennikarza. Ile kosztują Rosjan sankcje na ropę? Kuba, Rosja. Zacieśnienie współpracy gospodarczej. Amerykanie dalej polują na rosyjskie fintechy. Rosjanie nie kupują już tanio w internecie poza Rosją. Czy Rosja sponsoruje talibów? Korea Północna wraca pod nadzór Moskwy. Zapraszamy. Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski i Marek Meissner. Witam Państwa i Ciebie, Pawle. Skoro jesteśmy, to znaczy, że Gospodarcza Lupa i godzina 17. Dziękujemy, że jesteście z nami, że nas oglądacie, że wspieracie kanał Kremlinki, że wspieracie nasze materiały i również te z Markiem. Przypominamy, że jest taka możliwość, jeżeli macie taką ochotę, to zapraszamy na Patronite'a i jest możliwość wsparcia konkretnego programu. A dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy od Iwana Gerszkowicza. Iwan Gerszkowicz, jak wiemy, jest w tej chwili przetrzymywany, dostał kolejny rok więzienia. Śledztwo trwa, jest rozwojowe. Tutaj, prawda, prezydent Joe Biden powiedział, że pracują nad wypuszczeniem reportera The Wall Street Journal. Prokurator zażądał skromnych 10 lat, co oznacza, że tu przywołam stary dowcip. Przychodzi nowy łagiernik do łagru i pyta go szef tak zwany personalny łagrowy: a ty jaki paragraf? 48, to znaczy zdrada ojczyzny. No i ile dostałeś? 15. O, to musiałeś coś narobić, bo tym, co nic nie narobili, to dają 10. No więc właśnie to oznacza, że Gerszkowicz nic nie narobił, skoro prokurator zażądał 10. No ale dlaczego Gerszkowicza w ogóle aresztowano? Otóż ktoś dobrał się do jego komputera, któryś z jego przyjaciół, i przesłał jego ostatni artykuł do Wall Street Journal, który nie został opublikowany. I co jest w tym artykule? W tym artykule jest tytuł: Rosyjska gospodarka zaczyna nurkowanie. I gdzie jest bardzo skrupulatnie wyjaśnione i wytłumaczone, że rosyjska gospodarka właśnie się zawala i wszyscy inwestorzy, także ci najwięksi, powinni to wziąć pod uwagę, zmienić ocenę ryzyk i przede wszystkim przyglądać się uważnie temu, co się w Rosji dzieje, bo za moment będzie wielkie. Bez wątpienia ktoś się na komputer Gerszkowicza włamał i po przeczytaniu tego tekstu doszedł do wniosku, że trzeba go natychmiast aresztować, ponieważ mimo tego, że to już, prawda, wojna i tak dalej, to jednak wrażenie, jakie wywoła ten artykuł i to w Wall Street Journal będzie takie, że już lepiej tego Gerszkowicza zamknąć, żeby on tego artykułu nie opublikował, bo przecież weszli do niego nagle z drzwiami o godzinie 6 rano, dosyć znienacka. Jak ten artykuł skończył? Następnego dnia. On skończył na wieczór, a rano już miał wizytę smutnych panów z FSB wraz z obstawą z Rosgwardii. Także no cóż, można powiedzieć, że było to aresztowanie prewencyjne. A słuchaj, gdzie on był? W Moskwie? Czy tak, w Moskwie był, w Moskwie był wtedy. Wtedy był w Moskwie. No to trochę tak nieszczęśliwie, można powiedzieć. Znaczy, z drugiej strony to świadczy o tym, że oni cały czas się włamują na te komputery korespondentów zagranicznych i bardzo pilnują, czego oni piszą. Ale to już więcej nie zajdzie. Dlaczego więcej nie zajdzie? Bo nie ma korespondentów zagranicznych w Rosji. Większość zdążyli wydalić. Z krajów tak zwanych przyjaznych. Przyjaznych, tak, mi chodzi o tych z zachodu, tak. Natomiast ci zachodnie agencje i w ogóle cała reszta po sprawie Gerszkowicza, nawet Indie, postawiły na miejscowe siły.
O proszę. Zaangażowali dziennikarzy. Ciekawe, że tutaj napisano, że zaangażowano Indie, mają dosyć dużą siatkę korespondentów lokalnych, zwłaszcza Hindustan Times, którzy są współpracownikami, Rosjanami, którzy do tego Hindustan Times piszą. I mają normalnie akredytację Hindustan Times. Przy czym najwięcej właśnie tego typu współpracowników mają gazety indyjskie oraz chińskie. Zachód ma niewielu. Dlaczego? Dlatego, że do tej pory nie aresztowano żadnego współpracownika gazety chińskiej albo indyjskiej, natomiast za tymi niewieloma zachodnimi ciągle FSB chodzi. No, czyli możemy się spodziewać, że w Rosji się nie pojawisz szybko. Nie, zdecydowanie. No, ja to nigdy. Dlaczego? Ja jestem na liście tych ludków, którzy mają dożywotni zakaz wstępu. Ja już tam byłem. Nie korci mnie za bardzo, więc no cóż, no. Zawsze sobie mogę Bajkał w telewizji obejrzeć. Piękne miejsce. I tylko tyle. Tak, z drugiej strony faktycznie, nawet jeżeli się reżim zmieni, to ten następny reżim może też kontynuować tutaj te tradycje. Ale ja się spodziewam, że następny reżim choćby leżał plackiem przed Zachodem, prosił o kredyty i prosił o wybaczenie, w co osobiście niezbyt wierzę, to i tak będzie po cichu utrzymana ta lista z czasów Putina. Na pewno. No właśnie. Chciałem się zapytać, czy jeszcze będziemy o tych dziennikarzach, czy już do ropy? Bo ja tak, już będziemy, przeszedł. Jedziemy w tej chwili, tak, jest do następnego naszego tematu. Następny temat jest taki. Zachód, a konkretnie firma Argus Media Limited, sporządziła oceny rzeczywistych i bazowych kosztów transportów ropy z różnych portów w Rosji do Azji i wykorzystała do ustalenia, jaką to część można przypisać bezpośrednio sankcjom. No i teraz tak, jeżeli chodzi o eksport ropy naftowej z zachodnich portów Rosji, to wahania procentowe tych sankcyjnych dodatków do samego transportu baryłki ropy wynoszą 6 do 8% i jest to poziom, który utrzymuje się w miarę stale poza gwałtownym wzrostem pod koniec lutego, który już był 14%. Pytanie, czy to się jeszcze powtórzy? Otóż tak, może się powtórzyć, dlatego że wyobraź sobie, koszty frachtu w Rosji ropy są niestabilne. Na całym świecie są stabilne, a taka ciekawostka przyrodnicza w Rosji nie są. A dlaczego to są niestabilne? Argus Media pomnożyła szacunki przeliczone na baryłkę przez ładunek znajdujący się na pokładzie i w ładowniach poszczególnych klas tankowców. I tu się można było zorientować, jaki jest koszt wynajmu tankowców wynikający z sankcji. Więc na podstawie śledzenia transportu od końca grudnia sam koszt wynajmu związany z sankcjami wyniósł $773 miliony. Baryłki były sprzedawane za łączną cenę $9,6 miliarda w portach rosyjskich. Jeżeli nabywca sobie kupił w porcie rosyjskim, czyli jego transport, prawda, i jego przewóz, ale są sankcje, więc ten wariant bardzo rzadko wchodzi w grę, to wtedy zapłaciłby $9,6 miliarda. Jeżeli przybywa sobie rosyjski tankowiec do Azji, to już ten sam koszt tych samych baryłek wynosi $11,7 miliarda. Tu mówimy o standardowym ładunku tankowca, czyli koszt sankcji, który od tygodnia zakończonego 22 grudnia w samym transporcie wyniósł mniej więcej 8,1%. I to jest sam koszt sankcji doliczany do transportu. Ale pamiętajmy o tym, że ta ropa jest znowu sprzedawana z rabatami w stosunku do międzynarodowych wycen i że są
cały czas żądania tych rabatów, jeżeli chodzi o klientów Rosji. Jeszcze oczywiście jest szara flota, prawda? Szara flota, gdzie tam są bardzo niskie koszty frachtu, ale znowu zakup tych tankowców i załatwienie tego, żeby one mogły wpływać do różnych portów, zwłaszcza indyjskich, to są bardzo wysokie koszty. I w tym momencie to już jest dodatkowe 10% wynikające z samych sankcji. No i teraz czy to będzie rosło? To będzie rosło. To będzie rosło i to będzie rosło w miarę czego? W miarę przesuwania się sankcji bardzo celnych na Sovcomflot. Bo obsługa przez Sovcomflot była dla Rosji stosunkowo najtańsza. I w tej Znaczy, to chwili powiedzmy jeszcze, kto to jest, tak? To jest operator. Sovcomflot to jest państwowy operator z największą flotą tankowców w Rosji, przy czym to są nie tylko tankowce, to są także masowce przystosowane do transportu ropy, no cała taka rosyjska flota tankowców, masowców, statków wyspecjalizowanych. Kontenerowców też. Tak, kontenerowców także. No i teraz mamy sytuację, w której kolejne kraje mówią, że one może i by kupiły tą ropę rosyjską, poza Indiami, bo to już jest nawet, to już są nawet inne kraje Azji, na przykład Sri Lanka, może by kupiły, ale nie przez Sovcomflot. Żadnego transportu. Ta Sri Lanka miałaby no właśnie, ale powiedzmy, bo rzeczywiście tak Rosjanie się chwalą, RBK Daily się chwali, że no to, bo nie Indie, nie ale przecież Sri Lanka kupi. No i się okazuje, że ząg. Sri Lanka mówi, no tak, no może byśmy i kupili, ale Sovcomflot nie, absolutnie nie. Czyli coraz większe koszty samego transportu dochodzą. Ten amerykańskie przykręcenie śruby, jeżeli chodzi o Sovcomflot, zadziałało bardzo dobrze. Tak, no przypomnijmy, że tam są sankcje na wszystkie podmioty, które handlują Sovcomflot i nie tylko amerykańskie, ale no tak naprawdę z każdego kraju i stąd te obawy, dlatego Hindusi odmówili, jeżeli chodzi o ESPO, jeżeli chodzi o Sokół, no i teraz mówią, że no tak naprawdę ta flota cienia, która jest w dyspozycji Sovcomflot, no to też nie. No i teraz robi się faktycznie problem, dlatego pojawił się, nie wiem czy zwróciłeś uwagę, trzeci kierunek dostaw, który w tym momencie, jeżeli chodzi o dostawy morskie, jest największy. Tak zwany nieznany. Nieznany, tak. Co oznacza zwykle kontrakty spotowe po bardzo niskiej cenie i dostarczane na zasadzie, i zaraz opowiemy o tym kierunku, bo on jest bardzo ciekawy, bo on jest niejednokrotnie kierunkiem charytatywnym, ale tak jest, ale dlaczego... Dla pośredników nie. Dla pośredników nie, ale to nie tylko chodzi o pośredników. Natomiast co wiemy o tym kierunku? Wiemy, że rosyjską ropę po cichu kupuje RPA. Wiemy, że rosyjską ropę kupują niektóre państwa afrykańskie. To jest, że tak powiem, sprawa ogólnie znana, natomiast jaki jest z tym problem? Rosjanie mają najwięcej w tej chwili do sprzedaży Uralsa. Urals to jest ropa kwaśna, nieprawdopodobnie kwaśna. Bardziej kwaśna jest tylko Mars nawet jest mniej kwaśny, amerykański. To jest w tej chwili najbardziej kwaśna ropa, co oznacza, że żeby ją odsiarczyć, bo kwaśna to oznacza, że zawiera bardzo wiele związków siarki, żeby ją odsiarczyć, to potrzebne są specjalne linie crackingowe w specjalnych rafineriach. Tych rafinerii nie ma dużo. Na przykład po naszej stronie zachodniej jest tylko jedna jedyna rafineria Szwed, która jest w stanie taką ropę przerobić. Natomiast... No i jeszcze Płock mamy. Tak, no ale to przyjmijmy, że poza Polską, prawda, no bo tutaj tak. Płock no to miał stale, no bo przecież słynny rurociąg Przyjaźń i to, prawda, no to wiadomo, że to musiało być, było, jest, no i tak ta sytuacja wyglądała, prawda.
No ale tutaj notabene ten Urals u nas przerabiany na coś przyzwoitego, no to był eksportowany do krajów, które takich rafinerii nie miały, na przykład do Czech, nie? No ale tutaj w związku z tym liczba takich klientów na Urals jest ograniczona. Urals ma w tym wszystkim jedną zaletę. Jest tani. Jest najtańszą ropą na rynku w tej chwili. No więc opłaca się ją kupować. Tylko gdzie to przerabiać? Do tego stopnia, że odezwały się takie rosyjskie firmy pośredniczące, które mówią tak, no jest taka rafineria w Pondicherry w Indiach, no i teraz może my tak zrobimy, wiecie, Hindusi, z wami taki deal, że będziemy tam wam dostarczali Urals, wy go będziecie przerabiać i zarobicie na przeróbce, a my będziemy to tankowcami wywozili w postaci ropy i produktów ropopochodnych w nieznane. Odpowiedź hinduska w międzynarodowym języku rosyjskim brzmiała niet. Więc szukają tych rafinerii dalej, bo to jest u nich przerobienie Uralsa jest fajne, tylko że przypomnijmy, zakaz eksportu czego? Benzyny mamy. No, benzyny, tak. I obniżony diesel jest mocno. Limity eksportu na diesel obniżone, chociaż wicepremier Nowak stwierdził, że zakazu nie będzie. Ale jednak obniżone wszystkie wskaźniki eksportowe dla benzyny i produktów ropopochodnych, łącznie z mazutem i olejem napędowym energetycznym, cały czas są, co należy wiązać z pewnymi latającymi niespodziankami, które trafiają w rafinerię. A teraz, zważywszy to, co się stało rano, to myślę, że te rafinerie już nieco dalej są zagrożone. Znaczy w ogóle nastąpiła zmiana, bo właśnie przypomnijmy, jeżeli ktoś nie oglądał wczorajszego CEPA, tak, no to mamy informację, jeżeli chodzi o Niżne Kamsk, tam mamy rafinerię, zresztą możemy pokazać, ja tutaj powinienem, jeżeli dasz mi chwilę, pokazać, gdzie ona mniej więcej jest, bo to jest też istotne, tak, żeby spojrzeć, jak to wygląda. Zobaczcie, tą rafinerię mamy, wydawało się, że poza granicami dronów. Absolutnie, dokładnie. Tutaj mamy tak na czerwono i do tej pory były takie białe rafinerie, tak, czyli mieliśmy Perm, właśnie tą rafinerię, wszystkie rafinerie Ufa i Orsk, no i one się wydawały, że są poza zasięgiem ukraińskich dronów, tak, to jest tak mniej więcej 1200, a nawet 1300 kilometrów. Nawet do 1500 niektóre. Tak, no tu jeszcze mamy Omsk, on jest jeszcze dalej, tak? Jeszcze dalej. On się wydaje na ten moment niezagrożony, natomiast no teraz zupełnie zmieniła się sytuacja, bo wszystkie te rafinerie, przede wszystkim Ufa, Orsk i Perm są w tym momencie w zasięgu. Tak, no i to robi się sytuacja niebezpieczna, no bo to są w tym momencie najważniejsze jeszcze działające te rafinerie, szczególnie tam Perm zwiększył tą swoją produkcję, Omsk też zwiększył produkcję. Nowak o tym mówił, że to było dla wyrównania bilansu w związku z nieprzewidzianymi incydentami w innych rafineriach. Tak, tam też mówiliśmy ostatnio o tych problemach na kolei, bo wydłużyły się i wydłużają się te czasy postojów, jeżeli chodzi o cysterny, a jest ich cały czas za mało, b, one ze względu na ten transport wojenny, wojskowy muszą też czekać. No to jest zgranie od nowa, tu jest problem taki logistyczny, bo trzeba wyznaczyć nowe trasy, nową logistykę dla zaopatrzenia, bo pozostałe rafinerie, które nie są zaatakowane jeszcze albo które coś produkują, no muszą na inne kierunki też produkować i te produkty, tą benzynę szczególnie, no trzeba przewieźć tą koleją. No i to jest wyzwanie oczywiście duże. Tu jest jeszcze jedna sprawa. Wejście
na wyższe wydajności oznacza, że drastycznie został skrócony sezon remontowy w tych rafineriach, które działają. A jeżeli tego sezonu remontowego, konserwacyjno-remontowego nie będzie, to one w sezonie jesienno-zimowym zaczną się po prostu sypać. A czy wiesz co, oni przesunęli, prawdopodobnie będą chcieli na jesieni zrobić te planowane remonty, bo remonty były planowane na kwiecień. Tak powiedzmy w 90% rafinerii powinno koniec marca, początek kwietnia. Dlaczego? Dlatego, że to jest okres, kiedy jeszcze nie ma tego okresu letniego i nie ma wzmożonej zapotrzebowania właśnie na benzynę i na diesla. I to jest jak gdyby co roku albo co kilka lat okres, kiedy się te remonty, nawet duże, przeprowadza. No i w tym roku nie będzie tych remontów. Nie będzie więcej. Jeżeli rafineria pracuje ze zwiększoną wydajnością, a tak jest w przypadku tych rafinerii nieatakowanych, no to prędzej czy później brak konserwacji, brak remontu we właściwym czasie zacznie się odzywać. I to w tym momencie no to może być dla Rosjan duży hamulec, zwłaszcza że planują ofensywę letnią i prawdopodobnie jesienno-zimową. Jeżeli im się zaczną w momencie tej drugiej ofensywy sypać rafinerie, no to się im zrobi sytuacja nieciekawa, bo racjonowanie diesla i benzyny, kiedy się idzie do ataku, to jest najlepszy przepis na klęskę. No wiesz, tam więcej potrzebują diesla, ja myślę, że wojsko tego diesla dostanie, bardziej bym się obawiał o rynek cywilny. O cywilny, no to przewozy, to tam może być, zwłaszcza jeżeli chodzi o te republiki Obażanka, które praktycznie żyją, czyli te, które są na obrzeżach Rosji, które praktycznie żyją z takiego wewnętrznego importu, czyli wszystko prawie przywożą, tak jak Burjacja, no to może być duży problem. To może być duży problem. W Czeczenii mają swoją, niby nie powinno być problemu, ale i tak importują. Natomiast słusznie zauważyłeś, tak, że no, te duże miasta, Petersburg, Moskwa i tereny te przemysłowe dostaną w pierwszej kolejności, a tak jak powiedziałeś, Jakucja, Burjacja, tak, no prawdopodobnie tak jak kiedyś, jak były na przykład w latach 90., nie wiem czy pamiętasz, były też problemy, jeżeli chodzi o paliwa. Tak. No to były regiony, które przez kilka miesięcy nie dostawały tego paliwa, tak, a więc ta sytuacja może się przecież powtórzyć. Tam były takie sytuacje, że były awantury o to, żeby wysłać dodatkowe paliwo, żeby kutry wyszły na połowy, bo w tym momencie jeden z czołowych przysmaków, czyli suszona, solona ryba w ogóle nie trafiał do Moskwy, bo tej ryby nie było, bo nie było czym ją złowić. I to tak wyglądało. Ja pamiętam te nagłówki, wiesz, to takie jak to pomarańcze u nas w komunie, że statek z pomarańczami właśnie zawinął do Gdyni, to tak tam było, że transport cystern z paliwem do statku właśnie wyruszył. I to mniej więcej może być to samo. Natomiast to ciekawe, bo w tym, jak jeszcze jesteśmy przy tym Niżne-Kamsku, my o tym wczoraj mówiliśmy dosyć dużo, natomiast jak ktoś nie oglądał, to przypomnijmy, zostały prawdopodobnie 3 albo 4 drony użyte. Tak. I co ciekawe, wszystkie doleciały do celu. Na tych materiałach filmowych, a więc tak, rafineria uszkodzona, hostele te robotnicze dla pracowników uszkodzone. No i jeszcze, i to nie jest potwierdzone, GUR twierdzi, że montownia rakiet zakład został uszkodzony. Tak słyszałem, ale to nie jest potwierdzone, natomiast wiem, że na pewno wyleciała jedna kolumna crackingowa, bo do tego się przyznają, a to już jest dużo. Tak, no ale tu mówimy o tych rafineriach, natomiast inna rzecz zwraca uwagę, no bo z tych filmów, tam nie było żadnej obrony. Nic, absolutnie. Nikt do nich nie strzelał. Jeden nawet sobie zrobił zawrót przed zejściem, czyli wyraźnie warunki operowania były wyjątkowo bezpieczne. I to, jak one operowały, wskazywały, że miały aparaturę telewizyjną na pokładach. Czyli cały czas operator drona śledził i przymierzał się dokładnie na cel. No, tam mówi się o tych maszynowych algorytmach, że jednak porównują, a więc jest moim zdaniem... Może tak być, aczkolwiek w tym momencie optoelektronika nawet by im wyszła taniej.
Wiesz co, tak, znaczy mógł jakiś spotter to również gdzieś tam niedaleko, bo patrząc, że nic nie było, oni twierdzą, że jakieś systemy antydronowe były, no ale jak widać... Nie, nic, zero. Nic, nul, bo stwierdzili, że jeżeli to ten były dron, który systemy spadł... antydronowe kupione na AliExpress, no to one już nie działają. Znaczy wiesz, oni wydali ponad $1 miliard na te systemy antydronowe, no i widać, że żadne nie działają. No Paweł, i tutaj oczywiście wydali wydali miliard, tyle. a Tak. te systemy, no to wiesz, to one tak nie muszą być, nie? No ja wiem, w moim zdaniem tam żadnego nie było, tak? Przy skali korupcji w Rosji, to wiesz, no to miliard poszedł, ale gdzie on poszedł, to... Ja nie mówiłem, że były, ja tylko mówię, że wydali. Tak. I teraz, co ciekawe, też zapowiadali bodajże 2 tygodnie temu, że będą kopiować te rozwiązania ukraińskie z tymi mobilnymi punktami obrony, w skrócie pick-up, karabin, tak, czy jakieś działka. Tego też nie było. Nie było. Nie było, właśnie jest to szum i mówią, że Rosgwardia ma być skierowana do tego, no ale ja nie wiem, czy Rosgwardia będzie skierowana, bo Rosgwardia się obecnie zajmuje łapaniem ciornych i wszystkich innych na mięso armatnie. No tak, ale wiesz, no wydaje się, że jeden z kluczowych zakładów, ta strefa ekonomiczna cała znaczy, ja podejrzewam, że było tak, ktoś stwierdził, no 1200 to nas jesteśmy Tak, ja bezpieczni. też tak myślę, że to nas nie ruszy. Tak, to ten system antydronowy, to ja sobie tam wakacje spędzę, zamiast instalować. Dokładnie, tak pewnie było. Przechodząc do następnego punktu naszego programu. Czy wiesz, że Rosji przybyło 11 210 000 gąb do obsługi i wykarmienia? 11 milionów? Tak. A wiesz, co to jest? Wyspa Kuba. Jak wulkan gorący. Okay. A co się okazało mianowicie? Co się mianowicie okazało? Okazała się bardzo ciekawa sprawa. Kubańskie media państwowe podały właśnie w ten weekend świąteczny, że do kraju borykającego się z niedoborami gotówki i paliwa przybyło 90 000 ton rosyjskiej ropy, by pomóc złagodzić przerwy w dostawie prądu i niedoborach benzyny. Co to było? W 2022 roku, po inwazji, Rosja wznowiła część ropy na właśnie Kubę, a wstrzymała te dostawy z upadkiem ZSRR, czyli jak dawno temu. No ale to była tylko część dostaw, tam rozumiesz, Wenezuela jeszcze dostawała, prawda, Wenezuela też jeszcze dawała, jeszcze próbowała kupić Kuba gdzie indziej. No i co się okazało teraz? A okazało się, że tak, w zeszłym roku żaden transport rosyjskiej ropy naftowej nie wjechał na Kubę, mimo że w czerwcu 2023 rosyjskie media doniosły, że oba rządy osiągnęły porozumienie w sprawie dostaw 1,64 miliona ton metrycznych ropy naftowej i jej produktów pochodnych rocznie. Również Wenezuela od początku tego roku wstrzymała całkowicie dostawę ropy na Kubę. No diabeł, prawda? Tu się umawiają, a ropa nie wjeżdża. Bratnia Wenezuela tutaj Kubie dawała ropę, a tutaj nagle nie wjeżdża nic. No co się stało? Poszło, jak to zwykle bywa, między przyjaciółmi o pieniądze, a konkretnie o rozliczenia. Otóż Wenezuela, mimo że to kraj bratni, zażądała zapłaty w twardych, bo sama Wenezuela to jest kolejne imperium dziadów i niestety te pieniądze skądś musi mieć. Kuba odpowiedziała, Maduro, niente comandante, my nie mamy, możemy wam cukru dać. Nie, no cukru to my mamy dosyć, nie? Tutaj, prawda, ludzi, no przysłaliście nam instruktorów kubańskich, no fajnie, ale przysłaliście mało.
przysłaliście mało, nie macie za bardzo czym płacić, no chłopaki, sorry, ale my nie będziemy tej ropy dostarczali. Rosja to samo. Rosja zażądała w zeszłym roku zapłaty w najlepszych produktach kubańskich, czyli cukier najwyższej jakości, cygara, rum i no i najlepsza jakość, czyli również ochotnicy. I co się okazało? Ani cygar, ani rumu, cukier przyszedł kiepski, a ochotników no to tak trochę nie bardzo. Może się z tego naboru od początku zeszłego roku brygada zbierze, a może nie. Mówi się, że docelowo 15 000, ale rząd kubański głośno krzyczy, że nie da rady. Dlaczego? Dlatego, że jak się okazało, Kuba używa tego rumu i tych cygar oraz tego cukru najwyższej jakości do zapewnienia sobie euro i dolarów, których potrzebuje jak wody, albo też do zapewnienia sobie na przykład medykamentów, których praktycznie w ogóle nie ma. Na przykład rozmawiając z Indiami, ale Indie chcą za takie produkty, które są no bardzo dobre, nie? Poza tym pośrednicy z Europy, kubańskie cygara najwyższej jakości, rum najwyższej jakości, proszę bardzo. Cukier najwyższej jakości trzcinowy też. Oczywiście zapłacimy w euro. Co prawda jest to trochę pod stołem, bo są sankcje, ale zapłacimy. W restauracjach Monte Carlo, w restauracjach paryskich, madryckich, mediolańskich czy londyńskich nie zabraknie tego towaru. Nie zabraknie tego towaru, co prawda będzie drogi, i dzięki temu Kuba ma dewizy, ale nie da ich za zwykłą ropę Rosjanom czy Wenezuelczykom. No i jaki teraz jest efekt? Ano efekt jest taki, że doszło 90 000 ton ropy Uralsa zwykłego, bo Kuba rafinerię do przerabiania Uralsa ma i to jest rafineria pod Hawaną i oni w związku z tym, Rosjanie, muszą tą ropę dawać Kubie prawie charytatywnie, bo wychodzi, że oni tam są po kosztach transportu, ją dają, a tymczasem Jorge Piñón, który na Uniwersytecie Teksasu zajmuje się infrastrukturą energetyczną i zaopatrzeniem Kuby, oszacował wartość całej tej rosyjskiej przesyłki na 46 milionów dolarów. Powiedział, że jest zbyt wcześnie, by stwierdzić, czy przybycie tego transportu ropy oznacza wznowienie regularnych dostaw, i powołał się na ministra energii i kopalń Kuby Vicente de la Oleviego, który stwierdził, że Kuba potrzebuje 8 milionów ton metrycznych ropy naftowej i jej odpowiedników rocznie, z czego z trudem produkuje lokalnie 3 miliony ton. Czyli 5 milionów trzeba dostarczyć. Wenezuela jest w stanie za wszystkie ewentualne produkty kubańskie, w tym na przykład amunicję, bo amunicję Kuba fabrykuje własną, dostarczyć z tego no może 150, może 250 000. No to co? Bracia z Rosji, jak nie dostarczycie prawie 5 milionów ton metrycznych, rewolucja zginie. I nie dostaniecie rekruta, nie dostaniecie nic, ponieważ coraz więcej jest buntów takich lokalnych na Kubie. Emigracja ruszyła na Florydę w przyspieszonym tempie, a w Central Komitecie kubańskim jest spór, ponieważ do władzy ten kryzys spowodowali twardogłowi, którzy w 2020 roku spowodowali spadek, wracając do regulacji z czasów wczesnego Fidela Castro, spowodowali spadek PKB o 10%. I w ogóle nawet nie wróciło do PKB z roku 2019, kiedy było no mniej więcej jak na standardy komunistyczne liberalnie. Teraz śruba dociśnięta, no to głodujemy. W związku z czym Rosja będzie musiała, jeżeli będzie chciała mieć rekruta stamtąd, a Kubańczycy też protestują, bo mówią, wiecie, tutaj bardzo duże są zaburzenia, my musimy mieć ludzi, żeby trzymać ten naród za mordę. Za dużo wam nie damy. Jeżeli cokolwiek chce od Kuby, no to będzie musiała to paliwo dostarczać. No.
paliwowo bierze Kubę na utrzymanie. Znaczy wiesz, no mogą dostarczać produkty i mogą dostarczyć tak, jakby zresztą dostarczali, tak? No tylko teraz raczej, jeżeli chodzi o benzynę i diesla, to raczej nie, a więc ta surowa ropa jak najbardziej wydaje się, że będzie dostarczana. Pytanie oczywiście, jak się będą rozliczać za to. No właśnie. Może tu jakiś też barter, wiesz, wejdzie w rachubę. Że Kuba nie bardzo ma cokolwiek im dać. No, już tam bez przesady. No właśnie ma tam właśnie czy cukier, tak, czy chociażby nawet ten cukier, tak, możemy sobie wyobrazić, tak, czy jakieś owoce. Średnio owoce, no tak powiedzmy, no ale ile tego by musieli dostarczyć? Jeżeli chodzi o bogactwa naturalne, to Kuba za bardzo nimi nie świeci. No, tak wiesz, no jednak tak jak już powiedziałeś, tak, mamy rum, mamy ten cukier, mamy ten tytoń, tak, mamy te cygara i tak dalej. Jakieś tam rolnictwo jednak na tej Kubie jest. Mamy też tą turystykę. No, tutaj no też to turystyka to bardzo się przymknęła, zwłaszcza wiesz, po pandemii nigdy nie odzyskała tego. Tak, nie odzyskała na Kubie, tak, tego co było przed pandemią, natomiast no mówi się o tych kierunkach turystycznych dla Rosjan, chociaż to idzie strasznie powoli, bo o ile powoli. Azja się otworzyła mocno na Rosjan, to w przypadku Kuby niby wszyscy chcą, natomiast i Kubańczycy chcą, i Rosjanie chcą, natomiast jakoś to idzie opornie, jeżeli chodzi o ten kierunek turystyczny. No bo jak tych ludzi przewieźć tam? Jak tam przewieźć tych ludzi, jak praktycznie loty dalekodystansowe w Rosji przy tym stanie floty przewoźników, wiesz, samolotów, no to jest ruletka albo wynajmowanie, albo czartery, a znowu na czartery nie chcą się zgodzić nawet przewoźnicy z innych krajów typu Turcja, ponieważ pamiętają, co się stało, jak Turcy usiłowali oferować loty z Kaliningradu, jakich przycisnęła Unia Europejska. No tak, ostatnio tak, był z tym problem, kolejna linia tak turecka została, że tak powiem, wyłączona z operowania w Unii Europejskiej i tylko lata w tym momencie do Rosji i z powrotem. Tak. Do Azji ewentualnie, tam gdzie ją będą chcieli przyjmować. Także tutaj to nie ma zbyt wielu chętnych do transportowania Rosjan. Także tak jak mówisz, chęci to może i są, ale praktyka statkami przecież ich nie będą wozić. No chyba, że właśnie rekrut za ropę. Taka opcja. No właśnie to jest, ale to znowu protestują sami Kubańczycy, twierdzą, że oni muszą naród za mordę trzymać, w związku z tym, cóż, no, tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj następny temat, czyli pamiętasz, mówiliśmy o tych fintechach, prawda? O tym, jak OFAC, czyli Urząd Departamentu Skarbu do Spraw Kontroli Aktywów Zagranicznych, poluje na rosyjskie firmy. No to polowanie się udaje. Następne 13 firm, z których 5 należy do osoby już objętej sankcjami, przy czym personaliów tej osoby nie ujawniono, ale stwierdzono, że jest to co prawda Rosjanin, ale do tej pory nie był związany z rosyjskim tak zwanym wysiłkiem wojennym, natomiast odkryto jego personalne związki z Deripaską, po prostu jakiś kuzyn daleki. No i tak z automatu mu się przydzieliło, z tego względu, że jego fintechy też pomagają. Dlaczego? Wszystkie te firmy mają jedną wspólną cechę. Te, 13 firm, na które nałożono sankcje. Pomagają w budowie lub obsłudze usług opartych na blockchainie dla rosyjskiego sektora finansowego, które umożliwiają albo płatności w kryptowalutach, albo też ewentualne ominięcie sankcji przy pomocy tokenizowania gotówki. I to jest ostatnio najlepszy sposób na wywożenie gotówki, tokenizowanie jej, tak?
I tutaj, prawda, może powiesz, Paweł, na czym polega tokenizowanie gotówki? Znaczy ja podejrzewam, tak, że tutaj jest wymiana na kryptowaluty. Około 10 miliardów, jeżeli chodzi o rosyjskie giełdy, zostało w 2023 zamienionych, tak, czyli tych rosyjskich aktywów, tak, na cyfrowe aktywa, tak. Tu mówimy i zarówno o Bitcoinie, jak i altcoinach. Tam więcej nawet chyba jest w tym momencie w tych altcoinach, ze względu na to, że prawdopodobnie tutaj jest ich trudniej śledzić, natomiast Amerykanie, to co mówisz, mają specjalny program, który ma przeciwdziałać wypływaniu właśnie i omijaniu sankcji za pomocą kryptowalut. Tak? To już tam tak, jest jeszcze jeden. Wiemy, że około 10 miliardów zostało, znaczy denominowanych tutaj oczywiście w rublach czy w dolarach, bo to różnie, ale o wartości 10 miliardów dolarów. Tam jest jeszcze taki jeden chwyt, mianowicie cyfrowy weksel. Przyjeżdża z takim cyfrowym wekselem posłaniec, który jest uznaniem na określoną sumę, no i wtedy ta określona suma wypływa poprzez różne firmy, prawda, przez firmy łańcuszkowe do tego, do którego ma trafić, ale on już wie, że ta suma wypłynie, więc robi sobie uznanie na to. I po prostu oni w ten sposób bardzo taką drogą, nazwijmy to okrężną, się rozliczają. No i temu chce właśnie zapobiec Departament Stanu, który tutaj głównie uderza w wirtualną wymianę walut w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I teraz tak, dlaczego kryptowaluty? Dlatego kryptowaluty, że Amerykanie mówią wprost, że one służą nie tyle wojsku czy szarej sieci, ale FSB. FSB służą do płatności za agentów, za wszelkiego typu grupy wpływu. Przy okazji się ujawniono, że po tym jak zdemaskowano agentów wpływu, którzy dostawali pieniądze od Rosji, między innymi na przykład takiego słynnego belgijskiego senatora z partii Vlaams Belang, prawda, to okazuje się, że agenci wpływu dostają w tej chwili pieniądze w kryptowalutach, żeby to było trudniej śledzić. No więc Amerykanie uderzają właśnie w ten kanał. No i import elektroniki, która jest niezbędna właśnie rosyjskiemu wojsku, do wszystkiego od BWP aż po Iskandery. Także to jest wyraźne uderzenie w tą stronę. Natomiast tutaj twierdzi podsekretarz skarbu Brian E. Nelson, że Rosja w coraz większym stopniu zwraca się w stronę alternatywnych mechanizmów płatności, aby omijać amerykańskie i europejskie sankcje i w dalszym ciągu finansować wojnę z Ukrainą. Kreml stara się pozyskać podmioty w przestrzeni technologii cyfrowych i finansowych. Departament Skarbu musi w dalszym ciągu demaskować i zakłócać działanie tych firm, które starają się pomóc objętym sankcjami rosyjskim instytucjom finansowym w okrężnym ponownym podłączeniu się do globalnego systemu finansowego. I tu rzecznik Departamentu Stanu Matthew Miller powiedział, że to działanie potwierdza działania G7 do ograniczenia korzystania przez Rosję z międzynarodowego systemu finansowego w celu kontynuowania wojny na Ukrainie i że będą wszystkie, nie tylko Ameryka, będą wszystkie tutaj instytucje finansowe i instytucje wywiadowcze działać, grupy G7, aby skupić się na spółkach obsługujących podstawową infrastrukturę finansową Rosji. Co brzmi jak taka swoista groźba na zasadzie, jak nie my was dopadniemy, to dopadnie was kto inny. No tak.
No, 2024 to można powiedzieć jest rok, kiedy Amerykanie mocno zintensyfikowali swoje, można powiedzieć, te sankcje gospodarcze, a bardziej uszczelnianie tych sankcji, bo skoro już sięgają tak poprzez, czyli mówimy też o nowym pułapie tym cenowym, który do maja ma zostać uzgodniony i o nowych sankcjach też na ropę naftową, zobaczymy jak to będzie, no bo tu chodzi głównie o administracji amerykańskiej, żeby przed szczytem G7 wypracować jakiś nowy koncept, który jeszcze miałby z jednej strony utrudnić życie Rosjanom, a z drugiej strony pomóc administracji Bidena wygrać wybory, bo jak na razie ceny ropy naftowej są wysokie, a mamy rok wyborczy i nowe odczyty inflacji nie pozwalają na zmniejszenie stóp procentowych, a coś trzeba będzie zrobić przed listopadem, bo wszyscy zapowiadali i tak się zapowiadało, że uda się zmniejszyć stopy procentowe. No natomiast ostatnie dane pokazują, że może tak, może nie, będzie trudno. Znaczy problem polega z cenami konsumpcyjnymi, inflacja cen konsumpcyjnych nie chce spadać. No właśnie. No ale jakby się udało, ruszyć ceny ropy naftowej, no to ceny paliw by spadły, no i wtedy można by drogą było... łańcuszkową ceny konsumpcyjne też nam spadną, oczywiście. Spadną. Oczywiście, tym bardziej, że bardzo ostro ruszył eksport ropy, zwłaszcza do Indii i eksport ropy zwłaszcza na kierunek azjatycki. Chociaż na kierunek europejski także Holandia bardzo dużo w tej chwili bierze amerykańskiej ropy, głównie WTI i to są kontrakty długoterminowe, więc dla Amerykanów bardzo korzystne. The Hindustan Times zawiadomił, że oni kupują amerykańską ropę i będą ją kupowali, ponieważ amerykańscy dostawcy są bardzo elastyczni, jeżeli chodzi o terminy dostaw. O ceny. O ceny też. O terminy dostaw także. I to jest ciekawe, że została wyparta, ta amerykańska ropa zastąpiła rosyjskie ESPO, tak? I nie tylko. Nie tylko. Tak. Okazuje się, że chcą próbować crackingu bardzo kwaśnego Marsa, mniej kwaśnego niż Urals, ale jednak kwaśnego na instalacjach uralsowych, tam w Pondicherry, bo im ten Mars to wypadłby wtedy bardzo tanio, tak mniej więcej w cenie Uralsa, plus tam jakieś koszty transportowe, ale oni twierdzą, że to nie byłoby dużo w porównaniu. No tak, a więc widzimy, że Amerykanie aktywnie wypierają Rosjan, wydawało się z rynku, który do tej pory był nieosiągalny, tak? A więc widzimy, że nie arabska, tylko amerykańska ropa wypiera rosyjską i to jest też bardzo, bardzo ciekawe. No to jest duża sensacja, ale jeżeli byłaby zmiana, jeżeli byłaby zmiana w listopadzie, no to w 2025 myślę, że byłaby dosyć mocna ofensywa właśnie energetyczna Stanów Zjednoczonych i zarówno jeżeli chodzi o ropę, bo pewnie udałoby się odblokować wiele kontraktów i wiele produkcji, łącznie z tymi gazowymi, bo teraz mamy zapowiedzi z Kataru, tak? Ponieważ Katar dosyć mocno zwiększa i on sobie w planach wpisał, że chce być pierwszym dostawcą LNG na Europę. Na Europę. Ale ciekawe tutaj, że analitycy Bloomberga powiedzieli, że z kontraktów gazowych rosyjskich wypierają wyparli Rosjan w Europie Amerykanie. Że ta nisza, którą mieli Rosjanie, to przejęli znowu Amerykanie, zwłaszcza przejmują, jeżeli chodzi o LNG. No i mamy też taki, można powiedzieć, smaczek, ponieważ Mołdawia właśnie zakontraktowała pierwsze dostawy amerykańskiego LNG przez Grecję, przez porty greckie. No i ta dostawa już się odbyła na koniec właśnie marca, bo mamy bardzo ciekawą sytuację w Mołdawii, bo tam gaz jest dostarczany tylko do Naddniestrza, ten rosyjski. Tak, tylko do Naddniestrza, tam jest odcięte są
odcięty jest konektor z Naddniestrza do Mołdawii. Natomiast ciekawa historia, bo Nowak właśnie, czyli ten wicepremier odpowiedzialny za sektor paliwowo-energetyczny w Rosji, miał spotkanie z dziennikarzami przed samymi świętami Wielki Piątek i on ujawnił, że są bardzo duże problemy z wiodącym programem rosyjskim Arctic LNG 2. Tutaj na czym polega ten problem? Polega ten problem na tym, że byli partnerzy, głównie z Azji, bo zachodnich się wyrzuciło kopniakami, między innymi tam było BP, wyrzuciło się kopniakami, ale zostali partnerzy z Azji. Ci partnerzy z Azji się wycofali i powiedzieli, że oni nie zapewniają zbytu dla tego LNG i nie zapewniają transportu. Więc co? Pierwszy LNG miał płynąć do końca pierwszego kwartału 2024 roku z tego programu, nie popłynął. Oczywiście Nowak przyznał półgębkiem, że chodzi o flotę gazowców, że tych gazowców nie ma, że sankcje są takie, że nikt tych gazowców nie chce czarterować, no ale stwierdził z dużym optymizmem, no, że już do końca czerwca, do końca półrocza to na pewno ten gaz popłynie. No okej, no popłynie, tylko gdzie on popłynie, kto ten gaz weźmie, kto ten gaz rozwiezie, to jest zasadnicza sprawa. W tym momencie tutaj wicepremier się był nieco zatchnął i stwierdził, że to jest sprawa Nowateku, który to obsługuje. No i Nowatek to w ogóle rozmawia i te rozmowy są zaawansowane. Oczywiście nie chciał powiedzieć z kim, no bo Amerykanie i sankcje. Tak, ale Nowatek ogólnie teraz jest w trochę takiej cięższej sytuacji, bo tak, uruchomili ten Arctic LNG i nie mają gazowców, czekają tak naprawdę, żeby Korea wydała im i w tym jest tylko nadzieja, że wydadzą te gazowce, które już są wyprodukowane, a które Koreańczycy zatrzymali, no i powiedzieli, że więcej nie będą im produkować. A naciski tego, Amerykanów są na Koreańczyków, żeby te gazowce zatrzymali, nawet podobno na stole jest oferta odkupienia. Tak. Tych gazowców. No ale Rosjanie twierdzą, że może im się uda. Z innych kierunków no mogliby przesunąć, no ale to na innych by nie mieli, a więc to tak przesuwasz, no ale kołderka po co? Krótka. Kołderka krótka, a rosyjska ta jedyna stocznia, która teoretycznie mogłaby wyprodukować, nie wyprodukuje właśnie przez sankcje, no bo tam nie ma tych napędów. No i nie tylko, również osprzętu potrzebnego takiego na gazowcach. Mówi się o tym i to są takie próby, że być może Rosjanie spróbują wyczarterować z krajów Zatoki lub afrykańskich jakieś gazowce. No i w tym jak gdyby postrzegają mówi się też o tym, że ewentualnie mogą spróbować czarteru gazowców z Chin. Natomiast Chińczycy twierdzą, że oni podobno nie chcą. Kiepsko możliwe, bo oni sami mają mało. Bo jest za mało, tak. A przy ożywieniu, które się spodziewają, tak, no i przy tych kontraktach, no bo te gazowce są na przykład używane do transportu z Australii, no bo na przykład Chiny dużo czerpią na przykład z Australii, tak, i to nie są tylko australijskie, tak, ale też chińskie gazowce tych firm. No i tam podobno też jak gdyby nie są zbyt chętni. A więc myślę, że jeżeli realnie coś by się pojawiło, to właśnie albo kraje Zatoki lub jakieś kraje, no raczej Zatoki, tak, i gdzieś właśnie Afryka. No tu jest problem, bo Katar twierdzi, że podpisał bardzo dużo dobrych kontraktów i gazowce mu potrzebne. No tak, to wszędzie jest jak gdyby problem, ale mówię tu najprędzej, tak, jeżeli gdzieś bym widział, ale bardzo mała ilość, tak, a więc jeżeli to uruchomią, to moim zdaniem symbolicznie lub na przykład przesuną z innego kierunku, żeby tylko uruchomić i żeby pokazać, że uruchomiono. Że tak, że mogą. Tak, natomiast tam jest następny problem, bo Nowatek wystąpił do rządu o dotację na swoje zakłady, tylko nie ten Arctic LNG, tylko te, które mają koło Petersburga. I oni zażądali z tego funduszu dobrobytu, natomiast właśnie Mishustin i Nowak powiedzieli, że nie ma. I że już żadne projekty inwestycyjne nie będą w tym roku wspierane. Nie będą dlaczego? Bo Nowatek drugą ręką zażądał pieniędzy z funduszy dobrobytu na remont rafinerii Norsi, gdzie całą linię zniszczyły ukraińskie drony.
tak. Wiceprezes Ustwórze to, Nowateku co było. tak stwierdził ni mniej, ni więcej, że ta rafineria jest konieczna dla wysiłku wojennego, tak powiedział wprost, więc dawać, dawać, dawać. No i tutaj będą chyba musieli dać, co jest najciekawsze. Nie wiem, no oni się zapierają, wiesz, plotki niestety mówią to, że tam nie ma z czego dać. No I że właśnie, musieliby się bo dali pozbyć Gazpromowi. kolejnego, bo dali Gazpromowi, tak, bilion, tak, Tak. czyli 10 miliardów dolarów. Tak, No i jak gdyby wyczerpał się już fundusz, a to, co te zaskórniaki, które mają, no są potrzebne, żeby budżet, że tak powiem, zrównoważyć, bo wszystko wskazuje, że nie będzie takich wpływów, a wydatki na obronność, nazwijmy to tak, będą wyższe w tym roku. Rosną i teraz analitycy się zakładają. To co, założymy się kiedy nowelizacja? W czerwcu? Budżetu? Czy może wcześniej? No myślę, że czerwiec albo nawet później. Ja stawiam jednak przy takim tempie deficytu, to ja bym stawiał na czerwiec. Akurat taki dobry okres, pierwsze półrocze się kończy, no to można urealnić budżet. Znaczy, możesz mieć rację, bo już nie ma wyborów, nie ma potrzeby, to tam w sumie można powiedzieć, że trzeba, to trzeba i tyle. Tak, że wszystko dla wysiłku wojennego, prawda, dla tępienia tych nazi-banderowców, to my tutaj, prawda, musimy się urealnić. W ramach urealnienia mamy następną historię. Od 1 kwietnia próg bezcłowego importu przesyłek do Rosji, czyli limitu towarów, które kupujący może zakupić w zagranicznych sklepach, w tym internetowych, i przywieźć do Rosji bez płacenia cła, będzie wynosił 200 euro, zamiast obowiązującego do tej pory 1000 euro. No jakie to będzie miało konsekwencje? Otóż tak. Poziom 200 euro obowiązywał od stycznia 2020 do kwietnia 2022, kiedy to Rada Komisji Euroazjatyckiej, i tutaj bardzo ciekawy skrót EWG, w ramach przeciwdziałania presji sankcyjnej podwyższyła na pewien okres próg do 1000 euro i kilka razy to przedłużano, co wygasło 31 marca 2024. Dlaczego tak było? Dlatego tak było, że związane to było z republikami środkowoazjatyckimi, które w ramach handlu bezcłowego z Rosją zażądały podniesienia tego progu. No i teraz znowu Rosja obniżyła do 200 euro i tutaj, jeżeli zakupy za granicą przekraczają 200 euro, kupujący będzie musiał zapłacić cło w wysokości 15% kosztów, ale nie mniej niż 2 euro za 1 kg. I teraz limit 200 euro może dotyczyć także zakupów dokonanych przez Rosjan przed obniżeniem progu, jeżeli towar nie przeszedł jeszcze odprawy celnej. Wszystkie towary, które znajdują się w odprawie celnej po 1 kwietnia, zostaną przeliczone według nowej stawki, stwierdziła dyrektor działu prawnego CIDEC Shopping, jednego z największych portali shoppingowych w Rosji, Polina Szczerbinina. Podwyższony próg będzie brany pod uwagę od momentu otrzymania towaru przez organ celny. Dla klienta zmiany będą zależeć od samej witryny, w związku z czym witryna, tutaj CIDEC Shopping, poda koszt zakupu i dostawy towarów z zagranicy, który obejmie wszystkie koszty, w tym cła, więc klient będzie od razu poinformowany, ile musi dopłacić. Natomiast ekspert do spraw kryminalistyki grupy Weta Aleksander Tierentiew zauważył, że sprzedającego w zasadzie nie obchodzi, czy w kraju odbiorcy pobierane będą cła, czy nie. Jeżeli mówimy o popularnych rynkach, na których kupują Rosjanie, to sprzedawcy, od których kupowany jest towar, nie mają o tym zielonego pojęcia. Ważne, żeby otrzymali potwierdzenie, że kupujący otrzymał towar
i że pieniądze za niego zostaną do nich przeniesione, a zapłata leży wyłącznie po stronie kupującego. Jeżeli teraz celnik stwierdzi, że koszt towaru przekracza ustalony limit, przygotuje niezbędne dokumenty do dokonania dodatkowej płatności. Jeżeli paczkę dostarcza poczta rosyjska, towar nie jest zatrzymany w urzędzie celnym, to przekazywany będzie do dalszej dostawy, a cło zostanie opłacone na poczcie po dokonaniu przesyłki. A jeżeli dostawa odbędzie się za pośrednictwem pośrednika lub prywatnej firmy kurierskiej, towar będzie opóźniony. Firma lub kupujący zostanie powiadomione o konieczności uiszczenia cła, co zostanie przekazane odbiorcy listem, SMS-em, wiadomością na komunikatorze lub na koncie osobistym razem z ofertą zapłaty wymaganej kwoty i dopiero po otrzymaniu tych pieniędzy paczka zostanie zwolniona do odbioru. No i oczywiście tutaj Rosjanie mówią, że zasadniczo nie zmieni się nic poza zwiększonymi obciążeniami organów celnych i pośredników. No i teraz dochody poczty rosyjskiej mogą spaść nawet o 20%, jeżeli zostanie zniesiony próg handlu bezcłowego, tak stwierdził członek zarządu Dumy Państwowej i spółki Aleksander Hinsztenin. I co to wszystko znaczy? Jak się tak przyjrzymy? No to oznacza, że za chwilę już jest potworny bałagan w urzędach celnych, bo oni oczywiście wszystko to zatrzymują. Cokolwiek zostało przedtem wysłane, to oni to zatrzymują. W firmach kurierskich jest totalny burdel, bo oni praktycznie nic nie będą dostarczali, dopóki im urzędy celne nie przerobią tej masy towaru i nie wyznaczą, jakie mają do tego doliczyć cło. To samo będzie w poczcie rosyjskiej i te 20% Hinsztenina to jest 20%, jeżeli oni zaczną to dostarczać. Praktycznie rzecz biorąc, ten ukaz zastopował całkowicie na bliżej nieznany okres handel internetowy Rosji. Bo urzędy celne To tego nie pozytywnie. przerobią. Tak, Pozytywna informacja. Rosjanie właśnie tak. sobie strzelili z rozmachem w stopę. Przy czym, Wiesz co co, ciekawa bo oni... sprawa, jeszcze idzie prywatnymi drogami, bo o tym Amerykanie powiedzieli, idzie ten szary i czarny import, że słupy wysyłają komponenty elektroniczne do różnych słupów, które to słupy w zębach zanoszą do zakładów przemysłowych i za to pobierają swoją dolę. Albo do FSB. Czyli Rosjanie sobie właśnie zamknęli szary kanał importu sprzętu elektronicznego. Bingo. No, aż takim był tutaj pesymistą czy optymistą nie byłbym. Natomiast skąd to zamieszanie? Bo do ostatniego momentu nie mogli się dogadać pomiędzy ministerstwami, bo były dwa ministerstwa. Jeden mówił utrzymajmy 1000, drugi mówi znieśmy w ogóle. I jeszcze 28 w ogóle miało być tak, że cło miało być nie od 200, tylko od zera. Tak, że w ogóle byś płacił od wszystkiego, tak? Bo tutaj mieliśmy właśnie to Ministerstwo przede wszystkim Finansów, które na to naciskało i tam jeszcze kilka. To ja jeszcze dodam taki mały aplegierek, że jeszcze była trzeci wariant, że wprowadzamy cło, tak, ale ono będzie opóźnione, żeby tam celnicy się wyrobili. I to byłoby najbardziej sensowne. Natomiast w ostatnim momencie, znaczy byłoby najbardziej sensowne dla... Ale to jest Rosja. Tak, i w ostatnim momencie, słuchaj, bodajże w piątek, ponieważ już nie było czasu, ogłosili, że będzie 200. Bo nie byli w stanie się dogadać między ministerstwami na różne te opcje, a trzeba było coś od pierwszego, to po prostu to wygasło. To nie tak, że oni coś tam zmienili, tylko po prostu to wygasło, bo oni się nie dogadali. I dlatego zostało przywrócone to 200. Bo tu o co chodziło? Bo trzeba było się by też dogadać, słuchaj, no jednak ze wszystkimi członkami. Tam mamy, przypomnijmy, jeżeli chodzi o Unię, mamy Rosję, Białoruś, Kazachstan, Armenię, Kirgistan, tak? No jeszcze ten Uzbekistan teoretycznie Uzbekistan, z częściowymi prawami. też jest, tak.
Natomiast wiesz, oni w tym momencie się nie dogadali, no i tak jak gdyby wyszło. Z tym, czy im to zastopuje ten szary eksport, częściowo pewnie utrudni. Natomiast przede wszystkim będzie problem, jeżeli chodzi o towary chińskie, które były bardzo chętnie kupowane przez Rosjan, które też były dostępne na tych bazarach i tak dalej. I to im siądzie. Rosyjscy producenci się oczywiście cieszą. Co? Tak, poza tym Turcja. Turcja też bardzo dużo sprzedawała przez ten kanał i teraz też im siądzie i to solidnie. Tak, bo sporo było. No i teraz największym problemem nie są, tak jakby się wydawało nam, indywidualni użytkownicy, czyli ktoś sobie tam jakiegoś smartfona czy coś tam zamówił, czy jakieś tam, nie wiem, etui, czy jakieś inne takie chińskie, czy tam właśnie z Turcji, tylko drobni i mali przedsiębiorcy. Tak. Bo oni najbardziej korzystali z tego kanału i na tym budowali w ogóle swoje biznesy. Zwłaszcza jeżeli chodzi o towary chińskie, tam bardzo dużo z takich platform typu taki AliExpress dla firm, to korzystali właśnie ci drobni przedsiębiorcy, zwłaszcza i tu jest ciekawe, tu nie jest obażanka, bo tam blisko granicy chińskiej to po prostu szło transportami, a Chińczycy wywalczyli sobie praktyczną bezcłowość. Natomiast jeżeli chodzi o centralną Rosję i o Zaurale, to właśnie szło z Chin, tak jak sami Rosjanie twierdzą, badziew różnego typu. Natomiast tani i te firmy na tym opierały swoją egzystencję. I teraz z dnia na dzień dostały straszliwie po głowie, bo opóźnienia takie, i tutaj ten Histianin się nam znowu odzywa, że opóźnienia mogą sięgać 30, a nawet 60 dni. No ale wiesz, trzeba patrzeć pozytywy, bo rosyjscy fani zauważą pewnie za jakiś czas, że dzięki, bo to też wynika, wydaje mi się, bo z jednej strony oczywiście z bałaganu, ale z drugiej strony, ponieważ były te dyskusje, one były też związane, że Rosja jednak skręca w stronę tej autarkii. Tak. No i ten zakaz i inne utrudnienia dla handlu i dla importu towarów z Chin, szczególnie tych gotowych, będą powodowały to, że z jednej strony ten produkt krajowy brutto będzie rósł, bo jak będzie import spadał, a eksport mniej więcej się utrzyma, to poprawi się wskaźniki, tak? Przy czym po prostu dla zwykłych Rosjan będzie to wyglądało tak, że towary będą droższe, bo będą rosyjskie na chińskich komponentach, tak żeby to też... No i jakość też bywa różna, czasami coraz więcej mówią, że jednak chińska jakość to jest jakość. Tak. No wiesz, często te rosyjskie to tak naprawdę są też chińskie, przebrändowane, począwszy od... Zobaczymy też, co się stanie na rynku samochodowym, bo mamy niesamowitą ekspansję chińskich firm, bo jak masz na przykład, jakie marki się sprzedają, to tak, masz Ładę, jeżeli uznamy to za samochód, i potem same chińskie marki, już tak wiesz, do końca. Moskwić też jest chiński. Pierwsze top 10. Tak, i oni zaczęli dawać w tym roku bardzo duże rabaty od w miarę wysokich cen, bo zobacz, wydaje się, że chińskie te marki dosyć przemyślaną strategię miały, weszły na rynek rosyjski z wysokimi cenami, wyższymi niż ich produkty na zachodzie i w Chinach, i teraz dają rabaty. Tak, ale dlatego, że Komisja Ekonomiczna KPH wywalczyła sobie w rozmowach z Rosjanami praktycznie zdjęcie barier celnych na komponenty do produkcji, gdzie jest proces inwestycyjny w Rosji. Tam praktycznie jest stawka zero. Tak, tam masz zero i za moment będziesz miał wszystkie zakłady, znaczy już można, moim zdaniem, europejskie firmy, które produkowały samochody w Rosji, mogą już zapomnieć o swoich fabrykach, bo wszystkie zostaną przerobione na montownie chińskich samochodów. Już zostały. To będzie prawdopodobnie nowy trend. No już częściowo, natomiast wiesz, były te prawa wykupu, tam Renault, że jeżeli wróci w przeciągu 5 lat i tak dalej, nie będzie miał do czego wracać. To nie będzie miał do czego wracać, ale tutaj powiemy o śmiesznej rzeczy, mianowicie w jedną stronę jest 0%, czyli z Chin do Rosji,
Natomiast jeżeli byśmy chcieli towary rosyjskie eksportować do Chin, to normalnie one są clone. To normalnie jest, tak. Także to nie jest tak, równoprawności żadnej nie ma i Rosjanie o tym tą gorzką pigułkę muszą przełknąć. Mało tego, więc... doszło do sytuacji, o której właśnie pisała jedna z rosyjskich gazet ekonomicznych, że silniki na dostawę oraz komponenty na dostawę do samolotów dla PLAW zostały przez Chińczyków oclone. Mimo, że umowa międzypaństwowa mówiła, że one mają być zwolnione z cła. W dodatku jeszcze że chiński urząd celny, służba celna była tak bezczelna, że przysłała rachunek za to cło Rosjanom. No tak. No, sytuacja ciekawa. Moim zdaniem Rosja zmierza w stronę takiej koreanizacji swojej gospodarki, Tak. z dużym tym chińskim sznytem, takim mocnym uzależnieniem z jednej strony, a z drugiej właśnie coraz bardziej takim dzisiaj jakieś mam problemy. Izolacjonizmem takim. Tak, dosyć dużym, no bo zobaczmy, jeżeli odpadną no bo mówiono, że Rosja przestawi się na te przyjazne kraje, natomiast no widzimy, że to przestawienie na przyjazne kraje to się nie odbywa w ten sposób, że jedne kraje wymieniliśmy na drugie, tylko że niestety ta rosyjska gospodarka zamyka się, tak? Dokładnie, to jest jedno, zamyka się, a po drugie przyjazny kraj Kuba, który Rosjanie będą musieli faktycznie utrzymywać. Także to nie działa. Natomiast dochodzimy do takiego, na sam koniec dochodzimy do takiego trochę feudalizmu, wiesz, trochę do takiego feudalizmu, mianowicie jak wiemy tutaj, bo to powiedzmy sobie jeszcze mamy jeden temat, mianowicie kogo Rosja utrzymuje. Tutaj powiedzieliśmy o Kubie, ale odezwał się też Isis Khorasanu, tenże Isis Khorasanu, który jest podejrzewany o zamach na Crocus City Hall. Nie będziemy w tej chwili dyskutować, czy była to operacja pod fałszywą flagą, czy nie. Wiele wskazuje na to, że tak, ale nie będziemy do tego tematu, teraz nie będziemy tego tematu rozpatrywać. Ale odezwał się Isis Khorasanu, który stwierdził, że Rosji się należy co najgorsze. Dlaczego? Dlatego, że Rosja utrzymuje ekonomicznie talibów i w związku z tym promuje talibów i ma z nimi rozmaite związki polityczne i biznesowe, co powiedziało Isis Khorasanu. W związku z tym, ponieważ talibowie są wrogami prawdziwego islamu, to precz z Rosją. I co na to analitycy? Moskwa stała się przedmiotem szeroko zakrojonej wojny propagandowej ISKP. Powiedziała Amira Jadun, adiunkt na Uniwersytecie Clemson w Południowej Karolinie i współautorka książki Państwo Islamskie w Afganistanie i Pakistanie. Zaangażowanie Rosji w globalną walkę z ISIS i jego wspólnikami, szczególnie przez operacje wojskowe w Syrii, i jej wysiłki na rzecz nawiązania rozmaitych powiązań z afgańskimi talibami, głównym w tej chwili rywalem ISIS-K, wyznacza Rosję jako kluczowego przeciwnika ISIS. I powiedziała to Jadun Al Jazeera. I teraz, co jest ciekawe, przyjeżdża delegacja talibów, a konkretnie rządu afgańskiego do Rosji, gdzie będą rozmawiać, uwaga, na temat wspólnych projektów biznesowych. No, to raczej nie pachnie żadnymi wielkimi dostawami do Rosji, chyba że mamy na myśli te pola, prawda, z różnym towarem. To rzeczywiście mogą być duże dostawy. Ucieszą się z tego wszystkie bomże oraz narkomaństwo i żule Pitra i Moskwy, ale co zarobi na tym Rosja, to ciekawe. To ciekawe bardzo. I tu w końcu docieramy do tego feudalizmu, czyli
suweren, prawda, miał wasala i ten wasal miał wasala. No to teraz nazwijmy. Suweren to Chiny. Wasal to Rosja. I wasal teraz ma wasala, czyli Koreę Północną. Naryszkin, szef SWR, czyli wywiadu zagranicznego, złożył wizytę w Korei Północnej między 25 a 27 marca. A gospodarzem był Ri Cheng-de, minister bezpieczeństwa państwowego KDRL. I jaka jest ocena wizyty Naryszkina? Korea Północna ma bardzo silną siatkę szpiegowską w Azji. Rosja ma więcej informacji na temat Zachodu i USA. Wymiana informacji jest korzystna dla obu stron. Chiny ograniczyły dostawy żywności i produktów naftowych do Korei Północnej do nienotowanego przedtem poziomu, natomiast Rosja je zwiększyła. To oznacza, że Chiny nie chcą być objęte sankcjami za współpracę z Koreą Północną i oddają Koreę do rosyjskiej strefy wpływów, przez co Korea otrzyma rynek zbytu i będzie zainteresowana migrantami zarobkowymi z Korei Północnej wysyłanymi przez państwo. Czyli bardzo ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o Chiny. Chiny się odcinają od tego, co się dzieje u wielodekadowego sojusznika i postanowiły go odstąpić Rosji. Jak jesteście tacy cwani, bo ostatnio było tak, pamiętasz, że Korea Północna się wyłamywała, Chińczycy zalecali ostrożność, a tutaj nagle zaczęli Koreańczycy oferować broń oficjalnie, jeździć do Wietnamu, rozmawiać. To było wyraźnie z poduszczenia Rosji. No to biuro polityczne powiedziało Rosjanom, no jak jesteście tacy cwani, to bierzcie tą Koreę na utrzymanie. Czyli najwyraźniej Chińczycy nie chcą przekroczyć pewnej cienkiej czerwonej linii w stosunkach z Zachodem. Niech się Rosja martwi mocarstwem Kimów. No ale to wiesz, dla Korei dobra informacja, tak? Można powiedzieć, no bo tutaj na tej współpracy Korea z Rosją może dużo zyskać i gospodarczo, i wojskowo, tak nazwijmy. Znaczy, tak, na pewno może dużo zyskać. A z Chinami to była na bardzo krótkiej smyczy, że tak powiem. Bardzo krótkiej smyczy. Tu będzie na zdecydowanie o wiele dłuższej, będzie miała większą samodzielność, ale z punktu widzenia Rosji to jest duży problem, bo oni się teraz będą musieli starać o utrzymanie swojego wasala, a sami mają problemy. Zwłaszcza, że towar, który mogliby w miarę łatwo Koreańczykom oddać, czyli zboże, nie jest tak cenny jak ryż. A tutaj z tym ryżem, z pozyskaniem tego ryżu, to oni już mieli problemy. Roku to nie. No nie tylko w tym roku, przyszły się też zapowiada nie najlepiej. No to ogólnie w Azji może być problem, coraz większy, tak, bo się gdzieś my koncentrujemy na tych zbożach pszenicy, zapominając, że połowa świata żywi się ryżem, ale zwróć uwagę, że Korea ma to, co Rosja potrzebuje. No przede wszystkim amunicja, odkówki tak. Na lufy, ale czołgów już nie chcą dawać. Mimo tego, że niby są na utrzymaniu Rosji, to jednak tych czołgów nie chcą dawać i tutaj są takie ponure przepowiednie rosyjskich ekspertów, między innymi Kowalczenki, który jest ekspertem broni pancernej, który powiedział, że no cóż, bardzo prawdopodobne, że koreańskie magazyny głębokiego składowania wyglądają tak jak rosyjskie. No podobno się już prawie tam skończyło, jeszcze coś zostało, ale mało. No ale to można było przewidzieć, tak, no przy tak dużej ilości dostaw dla Rosji, no kiedyś to też ma swoje granice. No tu nawet chodziło o broń pancerną, że być może mają w takim samym stanie, w jakim jest rosyjska broń pancerna w magazynach głębokiego składowania, a oni nie mają aż tylu zakładów, jak takich możliwości przetwórczych, jak Rosja, żeby być w stanie natychmiast postawić na gąskach na przykład czołgi, które już zaczyna zżerać rdza gdzieś tam. No to wiesz, no jest szansa, że mogą właśnie tych takie... czołgów wcale może nie być aż tak dużo. Może nie być. Natomiast wracając, wiesz, Koreańczycy mają
mogą moim zdaniem wysyłać, i o tym się też mówi w Rosji, żeby z Korei pozyskiwać tych migrantów do pracy, bo teraz mamy sytuację jeszcze nie krytyczną, ale za moment będziemy mieli krytyczną przy tej nagonce w sumie na wszystkich, tak? Tadżykistan, Uzbekistan, Kirgistan. 9 milionów imigrantów zarobkowych z Azji Środkowej w Rosji. 10, już teraz 10. No to zależy gdzie tam. 9, 10. Tak, natomiast wiesz, oni teraz panicznie wyjeżdżają, boją się wychodzić z domu, anulują te przyjazdy do Rosji, no bo mamy te dane czy z Tadżykistanu, czy z Uzbekistanu, tak, no i tam, czy z Kirgistanu, no i okazuje się, że w tym roku będzie ich mniej, no a tu cały czas mamy po prostu niesamowite braki, jeżeli chodzi o zasoby ludzkie w Rosji. A więc tutaj Koreańczycy przynajmniej częściowo mogliby, no bo Rosjanie mówią, że będą zastępować, wiesz, migrantami z Afryki, no ale bardziej prawdopodobny jest ten kierunek koreański, chociaż to też jest problematyczne, bo ci przybysze z Azji znali język. A tu będziesz musiał jednak wpuścić na rynek osoby, które tego języka rosyjskiego nie znają, pisma nie znają, żadnego nic nie przeczytają. Języka poza koreańskim. To no jest wiesz, jedno, poza nie tym... przeczytasz pisma, które masz podpisać, tak? Bo tu jest cyrylica, tak, a tam masz inny alfabet. No, to poza są tym takie jeszcze inna rzecz. Jak pamiętasz, Ministerstwo Bezpieczeństwa Korei zawarowało sobie nadzór nad pracownikami. A tutaj na obszarze Rosji to trzeba by było jeszcze zapewnić, żeby drodzy sojusznicy byli w dobrym humorze, zapewnić tutaj hotele robotnicze odizolowane placówki dla przedstawicieli Ministerstwa Bezpieczeństwa KRLD. Żeby mieli ich pilnować, tak? Tak, dokładnie, czyli jest kolejny problem. No i Rosjanie mają następny problem. Otóż ciorni mogą w ogóle nie wrócić, dlatego że pojawiają się masowe oferty zatrudnienia z Chin. W Kazachstanie, w Tadżykistanie i tak dalej. Chinom wyszło, zwłaszcza w przemyśle włókienniczym, że ich robotnicy już zarabiają za dużo. Tak, to na pewno. No to tak. ściągniemy tych z Azji. No, tylko oni też mają, to nie będzie takie proste, oni też, że tak powiem, nie są poprawni politycznie i na przybyszów z Azji źle patrzą, tak, że tak powiem, nie chińskich, tak, bardzo dokładnie, podejrzliwie, chociaż nie wiem w tym momencie, gdzie gorzej, tak, czy chyba jak do wyboru jest, to chyba lepiej do tych Chin jechać niż do Rosji. Dokładnie, to jest jedno, a po drugie, Chińczycy mają, że tak powiem, chiński biznes ma, że tak powiem, siłę przebicia w KC. To na pewno. Jak chiński biznes będzie naciskał, żądał w Komisji Ekonomicznej, to w końcu, widać, skoro są te ogłoszenia, to taka próbna partia będzie sprowadzona i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. W każdym razie rosyjska gospodarka, to jak bardzo dobrze powiedział jeden z rosyjskich analityków, to jest równanie z tak wieloma niewiadomymi, że po prostu nie sposób wyliczyć, ile tych niewiadomych jest. No i przybywa, w tym momencie przybywa. Wydaje się, że po tych wydarzeniach w Moskwie, tak, po tym ataku, jeżeli by się jeszcze okazało, że te ataki gdzieś by się powtórzyły, no to sytuacja robi się nieciekawa, jeżeli chodzi o rynek pracy. No dokładnie, to jest, Rosja będzie tutaj jeszcze bardziej, bita własnymi decyzjami, plus jeszcze pobór, plus jeszcze mówi się o możliwej mobilizacji, Szojgu żąda 300 000 na front, no cóż. No właśnie trudno będzie mobilizować dalej bez tych przybyszów, tak, bo ciężka sytuacja, tak, bo z jednej strony oczywiście można powiedzieć, że priorytetem jest prowadzenie specjalnej operacji i nieważne, co się dzieje z gospodarką, ale jednak słaba gospodarka będzie zatrzymywać prowadzenie operacji. No to są takie powiązania. Nie da się, dokładnie, nie da się. Tak, także wiesz. No i tym optymistycznym akcentem, myślę, byśmy dzisiaj zakończyli. Dosyć długo żeśmy omawiali bóle i problemy rosyjskiej gospodarki. Miejmy nadzieję, że dla naszych widzów będzie to interesujące.
Dziękujemy za wszystkie komentarze, za lajki. Dziękuję Do za spotkanie. Do usłyszenia, również zobaczenia Tobie, Pawle, i już Państwu. jutro. Do Trzymajcie się. widzenia. Cześć. Cześć. Materiał ten powstał dzięki wsparciu społeczności patronów. Jeśli chcesz wesprzeć autora i konkretny format, zapraszamy do linku w opisie pod filmem.